que a celebração destes 50 anos do passado nos assegura confiança do presente e esperança no futuro. Tema ida-ne'e kondiz ona ka lae ho situasaun povu Timor-Leste iha independénsia oras ne'e daudaun? Ha'u correction ida, ne'e, korresaun ida. Momentu ne'ebá, Nicolau Lobato la'ós Prezidente da Repúblika. Nicolau Lobato, Primeiru-Ministru. Tuir Konstituisaun RDTL iha 75, Prezidente da Fretilin, Xavier Amaral, mak ba Prezidente da Repúblika. Vise-Prezidente Fretilin, Nicolau Lobato, ba Primeiru-Ministru. Entaun, momentu ne'ebá. I tinan rua liu tiha, iha krize interna, Xavier Amaral monu, nu'udar prezidente, entaun mak Nicolau Lobato sa'e ba prezidente Fretilin, prezidente RDTL. Ha'u fila fali ba pergunta sira ohin, tema ne'ebé mak governu foti karik kondiz ona ho situasaun atuál povu Timor-Leste oras ne'e? Bom, ha'u hatete, momentu ne'ebá, i ohin, ha'u-nia espíritu, liberdade, dignidade, sempre iha. Ha'u lembra, dala ruma, jornalista balu, momentu ne'ebá, 74, ne'e, ha'u dada ona jornalista, lubuk ida mai Timor-Leste, jornalista oioin, mai, la'ós fasil. Momentu ne'ebá. I ha'u lembra jornalista ida husu ba elementu ita-nian simples, iha foho, iha Aileu ne'ebá. Ema ain-tanan, estudus la iha, eskola la iha. Tanbasá mak ó hakarak independente? Ami la'ós be fehuk kaut ida para fa'an bá mai. Fa'an bá ida-ne'e, fa'an bá ida-ne'ebá. Ne'e nia responde. Iha sentidu dignidade. Uluk kolonizasaun portugeza, agora atu halai fali kolonizasaun seluk nian. Portantu, simples, interpretasaun simples. I ha'u husu ba elementu ida, jornalista naran Adelino Gomes, koñesidu portugés, iha Balibó, Maliana, nia husu ba timoroan ida ain-tanan. Ne'e hanoin bele haree iha filme sei iha. Tanbasá mak ó apoia, não, ó partidu saida? Nia hatete, ha'u partidu Fretilin. Tanbasá mak ó apoia Fretilin? Tanba Fretilin maubere. Mak ne'e de'it, nia la esplika be intelektualmente, politikamente. Portantu, ne'e para hatete de'it, ema ne'ebé bele simples liu, surat la iha, maibé buat liberdade, dignidade, ó la presiza estudus ba ida-ne'e, ó hatene. Di'ak, Prezidente, ha'u hakarak atu hetan mós esplikasaun detalles uitoan. Tema ida ne'ebé Estadu foti oras ne'e daudaun korresponde ona ba kondisaun, situasaun povu Timor-Leste oras ne'e? Tema ne'ebé? Tema ida ne'ebé governu Estadu foti liuliu kona-ba selebrasaun ba proklamasaun independénsia ne'e, karik kondiz ona ho situasaun povu Timor-Leste oras ne'e? Ha'u hatete de'it ida-ne'e, apá, amá sira, alin sira. Ha'u iha mundu ne'e ha'u bá rai 130 resin ona. Balu independénsia tinan 100 liubá tiha ona. Balu tinan 200 tiha ona. Ha'u bá rai sira-ne'e, iha Ázia, Áfrika, Amérika Latina. Ha'u estuda, lee sira-nia istória, sira-nia situasaun, uluk i agora. Ha'u bele hatete, buat ne'ebé ita halo tinan 20 resin mai ne'e, hahú hosi zero, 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 zero. Rai lubuk ida la konsege halo. I ne'e ó bele haree kedas mós ba be dadus estatístikus, Banku Mundiál nian, ONU nian, ita-nia rasik, ou observasaun. Progresus di'ak barak tebetebes. I oioin, bensaun boot ida mak rai ida-ne'e maka demokrasia maka'as, liberdade imprensa maka'as, povu moris duni iha liberdade nia laran. Maibé loos de'it liberdade, loos de'it demokrasia, tanba ó la han demokrasia ne'e loos paun ida, loos ai-farina, loos fehuk, loos na'an, loos manu, demokrasia. Hanesan be kondisaun ida ne'e ba ema nia moris iha liberdade. Maibé ita haree dadus estatístiku, buat balun seidauk di'ak, la'o ladún lalais, maibé buat barak liu di'ak tebetebes, ha'u rasik admira ke iha tinan 20 resin, ita konsege duni. Primeiru, kaer metin demokrasia, liberdade de imprensa. Maibé mós edukasaun mós la'o ba oin, formasaun tékniku profisionál la'o ba oin. Ohin ha'u hahú hatete. Wainhira ami hahú iha 74, ema hatete estudante ne'e la hun la dikin. Estudu la iha. Balun ami bolu inglés hatete school dropout. La remata estudu, sai tiha ona. Ohin iha PhD, doutoradu, mestradu, atus ba atus. I doutór medisina, Timor ohin 1400, 1400. Uluk tempu portugés, nein timoroan ida iha medisina. Formadu ho lisensiatura ida de'it. Iha tempu indonéziu, 2002, doutór medisina, 2002, doutór medisina 21. PhD, doutoradu, ida. Ida. Agora doutoradu 110, 110, mestradu rihun resin. I sé maka ohin iha governu, ita haree ba governu, la'ós hanesan 75, ke hanesan ha'u hatete ne'e, ami school dropout ou estudu la iha liu. Não, sira be ohin iha governu, tinan lima liubá iha governu, ne'e hotu-hotu jerasaun foun. I kuaze hotu-hotu ho estudos universitários, ho esperiénsia. Portantu, di'ak liu duké se ami iha 75, 74. Mehi, i liuliu ha'u la reklama ida-ne'e tanba iha liur. Maibé sira be iha ai-laran. Sira ne'ebé primeiru tama FALINTIL, depois rede klandestina, estuda daudaun, luta daudaun, sira ne'e mak fó sira-nia vida, i depois mai jerasaun foun Santa Cruz, iha Santa Cruz, ita haree jerasaun foun ne'ebé fó sira-nia vida, i hanesan halo luta ne'e haksoit ba oin. I lori luta hosi Timor ba to'o Indonézia. Fatór ida be lori luta ba Indonézia ne'e importante, ne'e fatór determinante ba ita-nia luta. Prezidente sente katak oras ne'e dezenvolvimentu ekilibradu ka balansu ona tuir korresponde ka nesesidades povu Timor-Leste nian? Ha'u hatete dala ida tan. Konkretamente, Prezidente, ha'u hakarak hetan mós esplikasaun ida-ne'e. Ezemplu simples de'it atu nune'e povu bele komprende dezenvolvimentu ne'e responde duni ba sira-nia nesesidade. Hanesan ha'u hatete ne'e, uluk, iha 2002, 2001, 2000, doutór timoroan, konforme dadus balun, balun hatete ha'u hetan, hatete 19, balun hatete 21, doutór. Signifika Timor-Leste tomak, klaru, momentu ne'ebá, iha doutór estranjeiru balun mai, iha 2000, 2001, 2002. Maibé ohin iha 2004, 1400 médiku, doutór medisina timoroan. I uluk, i buat ida ita bolu esperansa de vida. Signifika saida? Esperansa de vida ne'e saida? Iha Tetun, ema ida timoroan ida moris ohin, nia bele espera moris ho saúde to'o tinan hira. Iha tempu portugés, iha 74, esperansa de vida 35 anos. Iha independénsia mai, antes da independénsia, tempu indonéziu, tinan 20 resin liu tiha, esperansa de vida sa'e, maibé ba 50 e tal de'it. Ita to'o iha 2002, esperansa de vida mak ne'e 57 ka nune'e. Ohin, esperansa de vida besik 70. 69 ponto, 70 ponto, 71. Para ó bele moris naruk liu, tempu barak liu, tanba buat barak di'ak iha ó-nia vida. Signifika ó hahán di'ak liu uitoan, ó iha asesu ba medisina, ijiene, buat sira-ne'e mak kombina, ema ida bele moris liu. Se ó moris aat, ó iha kiak, kiak rabat rai. La iha asesu ba medisina, la iha asesu ba ijiene, ba edukasaun, esperansa de vida ita-nian bele kontinua 50 anos de'it. Portantu, ha'u ko'alia bazeadu iha estatístika ne'ebé ha'u haree, maibé ha'u la konfia de'it estatístika. Observa loloos iha rai ne'e. Oke. Prezidente, ha'u hakarak atu lori lai Prezidente atu fila mai iha komemorasaun proklamasaun independénsia Timor-Leste nian. Ita haree katak governu Timor-Leste mós halo esforsu atu bele oferese buat murak atu bele fó onra ba iha tinan 50 proklamasaun independénsia. Feira governu halo ne'e atu bele konvida telespetadores no mós ouvintes, liuliu povu Timor-Leste atu bele asiste diretamente, sente saida mak oras ne'e daudaun iha. Prezidente nota ka lae, iha balansu atividade sira hanesan ne'e iha munisípiu no mós postu administrativu, atu nune'e povu labele sente katak sira izola ka sira iha diskriminasaun ba komemorasaun. Ba komemorasaun. Kontinua, kontinua. Di'ak, Prezidente. Di'ak, Prezidente. Óbviu ke teknolojia sei ladún avansadu iha. Di'ak, Prezidente.